Ahora menos. No, no, nun ye picardioso, no, nun penséis que ye picardioso. Todes les cosoíes aparentemente son picardioses, pero después nun lo son. Y esta tampoco, esto ye nada más que la apariencia. A ver, toi esperando que haya más voluntarios que aparte aquella moza que sepa la respuesta. ¿Nun hai más? Rendísvos. A ver, ¿qué yera? La aguya. La aguya y el filu, con la punta pica, con el culo aprieta y con lo que dexa colgando, que ye el filu, tapa la grieta, el remiendo, lo que sea. ¿Valió? Bueno, yo lo siento, pero yo el apóstrofo nun m'acordaba d'él. Muy bien, muy bien. Ye como vos, rendísvos. Igual, igual. A ver, una persona voluntaria, va. Los de la Xunta, ya que lo organizasteis. Venga, Casado, ven pa acá, tú, a escribir una, ven pa acá. Colén, a ver, que te digan una colén. Gelín nun lo sabe, él sabe vender aquí la moto de la aguya y echa pa acá. A ver, venga, que sea participativo, oh, que esto ye progre, ye lo que quier Guigo Pedre, participación. Venga, oh. Escribe, Trevín, dos puntos. Abrimos comines. Namás n'Asturies. Esti fai como yo, escribe con mayúscules, pero con minúscules nun s'entiende. Hai déficit democrático. Bueno, déficit hai, hai de lo que quieras. Ya xugaron. Tarde.